Bismillahirrahmanirrahim. Wa talaqqir rukbani bi an yatalaqqa taifatun yahmiluna mata'an ilal baladi fayashtariyahu minhum qabla qudumihim wa ma'rifatihim bisi'ri, wa lahumul khiyaru idza araful ghabana. Nyoe bab menyatakan jual beli nyang geularang kon daripada diri jual beli, tetapi karena na amrun akhar, na bahaya ataupun efek nyang hana göt nyang laén, maka geutham. Teumasok buet nyang geutham nyang han jeuet keu fasid jual beli adalah talaqqi rakban, menjemput rombongan. Rakban itu rombongan, rombongan berkendaraan. Sabab memang istilah jameun watée geujak meukat ramé-ramé, sabab geuteumpuh padang pasir. Jadi han jeuet geujak sidroe-droe. Iseupôt lé peurampok, jak meurombongan. Ureuëng meukat pisang, ya, ba jagong, sapat-sapat mandum, bangkot, ba, ya, ya. Ureuëng Takengon geuwoe geujak keunoe geujak ba kupi u Bireuen. Ya. Ramé-ramé ba kupi, boh labu Jepang, ha. Boh jeruk, boh tomat ka geujak rombongan-rombongan geuba ngon kendaraan jak. Tajak inoe Bireuen, tarumpok teukeudeh u Cot Panglima, nyang ikheun menjemput rombongan. Nyan huköm jih geularang. Ureuëng nyan keuneuk jak u Bireuen, keuneuk meukat u Pasai. Ya, preh deh tanak bloe tanyoe. Bi an talaqqa, dengan bahwa jak jemput akan partai, nah, dijemput ianya seorang, taifatan, akan saboh rombongan, yahmiluna mata'an, yang iba oleh mereka itu akan barang perniagaan, ilal baladi, kepada negeri. Fayashtariyahu minhum, ijak bloe, bèk jiôh that jak ba droeneuh hai keudeh. Habéh minyeuk Honda mantong, habéh eumpeuen rumoh mantong, habéh eumpeuen gudang mantong. Kamoe pat kamoe rumpok, pat bloe, neubloe kamoe mantong. Qabla qudumihim, sebelum sampai mereka itu ke balad, wa ma'rifatihim, dan sebelum mengenal mereka itu, bisi'ri, dengan harga pasaran di balad. Dan nyang baru nyang padum pasaran uroe nyoe jagong. Peugah laju ke pasaran nyang peugah. Wah, na itu dum pasaran kan? Ha. Nyan huköm jih hareuem. Tapi walahumul khiyaru idza araful ghabna, dan bagi penjual tersebut, jih peubateue bloe. Meunyoe jiteupeue oleh mereka itu akan kerugian. Bila troh keunoe watée jak bloe tadi, ka kon lagée geupeugah jagong yum lagée peugah lé ureuëng bloe nyan, man teuh peungeut, ya. Nyan jih peubateue bék. Keu dalil geularang kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La tatalaqqau rakbana lil bai'." Bék gata jemput akan rombongan untuk membeli barang. Rombongan untuk menjual barang. Jadi rombongan jak peubloe barang, bék tajak geutanyoe tapreh barot. Riwayat hadis nyan lé Syaikhan daripada Abu Hurairah. Nyan keu dalil hanjeuet. Bak riwayat bagi Muslim na hadis nyang laén, fa idza ata sayyiduhu suqa, apabila mendatangi oleh pemiliknya barang akan pasar, fahuwa bil khiyari, pemilik tersebut boleh khiyar. Jadi boleh memilih untuk membatalkan jual beli. Jadi ureuëng nyang po barang nyan watée troh pasai ka geuteupeue rugoe, jeuet geupeubateue bloe, mana khiyar. Jeuet geupeubateue bloe. Hana jadeh kubloe lé barang lôn keudroe, ka neupeungeut goe. Wal ma'na fin nahyi ghabnuhum. Bermula ilat geularang karena merugikan mereka itu. Wal ma'na fin nahyi ghabnuhu, bermula ilat geularang talaqqil rakban karena kebanyakan merugikan mereka itu. Han tatem preh keudeh meunyoe kon taneuk peungeut. Hai taneuk peugah yum nyang pasaran di yum nyan ka teuntée. Wa huwa nahyu tahriman, bermula hadis tersebut itu larang untuk peuhareuem, maka berdosalah oleh orang yang melaksanakannya lagi yang mengetahui dengan dianya haram. Jadi na meu'ah bacut. Meunyoe ureuëng jahé na geuteupeue hareuem. Nyan na dosa sabab huköm khafi, ya. Meunyoe ulama, tapi meunyoe gampông-gampông meunyoe jinoe pane na lom. Rata balée ka na beuet. Jameun jih keu jiôh ulama inoe ka rata balée ka na beuet. Dan sah bloe. Bloe sah, sabab larang hana pasti akad, cuma hareuem buet. Dosa buet. Jadi sah memiliki dan hana hareuem barang nyan, cuma buet geutanyoe dosa. Walau lam yaqsidit talaqi, dan jikalau tidak berkasad ianya seorang, akan berniat ianya seorang akan menjumpai, bal kharaja li istiyadin, tetapi keluar dianya untuk memburu, au ghairihi, atau selainnya memburu, seperti mencari kayu, fara'ahum, maka melihat ianya seorang akan mereka itu rombongan menjual barang, fasytara minhum, maka membeli ianya daripada mereka itu, fal asahu isyanuh cit. Maka bermula pendapat yang utama maksiat cit, li syumulil makna, karena mencakupi lé ilat. Itamong ilat sabab rugoe. Oi, tanyoe kon tujuan tapreh awaknyan, keubeutulan ka meurumpok, péng pih na, tabloe laju. Hai bèk lé trok neujak keudeh, ilôn pih hana meurumpok buruan sapeue, peubloe keu lôn keudeh. Ha, dah keu kan? Nyan meunyoe apabila andri itu purugoe awaknyan cit, dosa tanyoe cit lah. Wa ala muqabilihi, dasar di ateueh ureuëng nyang peugah hana maksiat meunyoe jak piléh gudang, jak pu, jak memburu, meurumpok ureuëng nyan tabloe, nyan la khiyara lahum. Berarti hana jeuet peubateue bagi mereka itu penjual. Ié meutadang pendapat muqabil asah, nyang peugah ureuëng jak teubiet memburu bila meurumpok rombongan geubloe barang han jeuet keu dosa, berarti meunyoe keu ureuëng nyang geupeubloe barang lé ureuëng nyang troh dari luwa bunoe, han jeuet peubateue mé. Nah, tapi pendapat nyang muktamad mantong maksiat sehingga jeuet peubateue bèk. Nyoe dasar di muqabil peugah. Wa in kanu mabghunina, padahal na lam mereka itu, itu yang dirugikan akan mereka itu. Beuthat rugoe keudeh, ka rugoe, ka rugoe teuh. Ah, peue tapeubloe keu ureuëng jak memburu, kon pedagang tapeubloe. Walau kana syira'u, tapi nyang muktamad tetap jeuet peubateue. Walau kana syira'u bisi'ril baladi. Ha, nah, baru. Dan jikalau na lah pembelian dengan pasaran di desa ataupun di negeri, au biduni sa'rihi, ataupun dengan di bawahnya pasaran di negeri, wa hum alimun, padahal mereka itu para penjual rukban bunoe, penunggang kuda bunoe, mengetahui dengan harga pasaran di balad, fala khiyara lahum. Jadi, meunyoe ureuëng takengon geutudong pasaran inoe Bireuen, cuma peubloe murah, ka pike kanit engkoh jak treuk dari cot panglima keunoe, geupeureueng laju. Ha, nyan han jeuet khiyar. Han jeuet khiyar. Meunan cit meunyoe geupeubloe, meunyoe ibloe lé awaknyan deungon harga pasaran, nyoe han jeuet khiyar cit. Man preh peue? Preh na dosa. Ya. Sabab hana lé ilat rugoe. Ka hana dosa lé. Nyang pat yôh. Wa yu'khadzu min kalami Rafi'i annahu la ya'samu ala suratain. Dan meunyoe tapaham daripada haba Rafi'i, ha, cuma lantaran hana geupeugah laju hana rugoe, hana dosa, lantaran hana sareh ibarat. Sabab huköm fiqih jih meunyoe apabila nukil nyang sareh geupeugah laju langsung. Meunyoe nukil hana sareh, maka geupeugah jih nyoe makhud. Makhud arti nyang tapahami. Ha. Daripada haba Rafi'i, pat tapahami, bak kheun meunyoe hana rugoe, hana ilat kan? Ha, annahu la ya'samu ala suratain. Bahwa sungguhnya si mutalaqi tersebut hana berdosa ala surataini, di ateueh dua boh jadian tanyoe, di ateueh dua boh surah tanyoe. Yaitu surah ibloe ngon harga pasaran atau di bawah harga pasaran, tapi ka iteupeue yum pasaran di negeri. Nah. Wa haitsu tsabata lahumul khiyaru fahuwa alal fauri. Dan pada tempat sekira-kira ditetap, sebut, artinya tetap bagi mereka itu khiyar, artinya boleh bagi mereka itu khiyar, fahuwa alal fauri. Jadi bak surah nyang jeuet peubateue bèk, watèe teupeue ka rugoe treuk jeuet peubateue bèk, nyan bak mandum-mandum surah jih peubateue alal fauri, di ateueh langsong ataupun beucepat setelah mengetahui. Ban troh u pasai teupeue ju, jak seutôt ju. Ka surah ureueng jak preh barang ureueng peubloe. Inoe walau talaqqar rukbana wa ba'ahum ma yaqsiduna syira'ahu minal balad. Nyoe ureueng nyang meukat panglima, ureueng nyang meukat ucap panglima, balek mantong. Jikalau menjemput ianya seorang akan rombongan berkendaraan dan menjual ianya seorang akan mereka itu akan barang yang bertujuanlah mereka itu rombongan untuk membelinya barang di negeri. Ureueng takengon ni nak jak bloe eungkôt keunoe. Nak jak bloe eungkôt keunoe, nak jak bloe peue-peue laén nyang padé keunoe, peue-peue atra nyang hasé lé sinoe di nanggroe Bireuen. Nak peuék keudeh. Ha? Ha, nak mita sabon nyang nyoe jih, tanyoe taba ju moto, tajak preh deh cit panglima gob. Tapeubloe teuk keu jih, hana jiteupeue pasaran di sinoe. Padum yuem sabon nyang sikbak, hana teudum. Padum yuem eungkôt hana jiteudum. Jadi padum yuem eungkôt thok, padum hana jiteudum, tapeubloe laju deungon harga di ateueh harga pasaran keu awaknyan. Nyan fahal huwa katalaqqi li syira'? Maka peue na saban huköm lagèe tajak rumpok untuk tabloe barang awaknyan? Jadi taba barang keudeh tapeubloe seubalek jih. Ucap panglima bagi ureueng nyang jak bloe, peue na huköm saban? Fihi wajhan. Bak masalah nyan na timoh dua boh peundapat ashabil wujuh. Al-mu'tamadu minhuma annahu katalaqqi cit. Nyang kuat daripada dua boh peundapat, bahwa sunggoh buet nyang lagèe nyan, jak preh untuk peubloe saban lagèe jak preh untuk bloe. Nah, jadi huköm jih hareuem dan sah, tapi seubôt khieu bagi ureueng nyang bloe. Bila geuteupeue, ka meuhai geubloe. Peue na peurtanyaan? Ka nam saboh matan lé. Nyang menyangkut ngon nyoe ilèe, untuk pertanyaan umum laén. Pertanyaan nyang menyangkut ngon matan tabeuet mantong ilèe. Ka jeulaih nyan? Ka jeulaih takheun ju. Nyan talaqqi rukban. Kiban? Nyan sabab rugoe ureueng hana barang. Nyang keu rugoe bagi ureueng peumilék, ya. Nah, ureueng peumilék ataupun ureueng rencana bloe, peumilék wang, rugoe péng bak geubloe. Sabab eunteuk nyan hana tako, rugoe ureueng nyoe hana tako. Adak geuba droe keunoe hana geutem meurumpok gobnyan sibloe nyan. Soe rugoe takheun nyoe? Ka hana meusoe rugoe. Sabab watèe gobnyan watèe geuba keunoe, kadang keu sidroe ureueng si geuba treuk. Kadang keu ureueng apreh nyan si geuba. Jadi, hana jeulaih rugoe. Meunyoe ureueng likot hana jeulaih rugoe. Nyang ka rugoe ureueng po barang. Hana geupeubloe barang deungon diyueb pasaran. Haba ka teuntèe, meunyoe ka ijak preh lé sidroe ureueng, ureueng laén na, pane na geudong malam. Jadi, pinah aju pasai tatu keudeh ucap panglima. Ureueng laén pih geujak kan. Ka baceng nyoe mandum. Nyang ka jeuet keu pasai tatu keudeh ucap panglima kan. Ka balek pasai. Nyan meunyoe ka ramé troh ureueng keudeh, berarti ka hareuga pasaran cit. Sabab inoe nyang kon hareuga pasaran sidroe. Nyang ubeut-ubeut lagèe nyoe, berarti sidroe-sidroe ka. Nyan laén, nyan ikheun peue kheun. Meunyoe dalam huköm nyoe meunimbun, peunimbunan, ha. Ha, nyan na laén bab di peunimbunan. Nyan hareuem bak makanan tapi. Hareuem bak makanan pokok. Meunyoe saka hana kira makanan pokok. Bahkan meunyoe jinoe saka peunyakét dikira. Ilôn lôn jak baroesa keudeh Malaysia, lheueh peuriksa darah mandum ikheun. Kalau nasi putih, tak boleh banyak. Tutup mulut. Jadi, baju bacut-bacut. Tapi kalau gula pasir, tak mau. Tanyoe peue meukeusut tak mau nyan? Tanyoe meukeusut tak mau nyan berarti hanjeuet bacut pih meunyoe tak mau ikot. Nyoe tidak mau. Tidak mau. Makanan pokok meunyoe tabloe deungon di ateueh hareuga pasaran, kemudian tasimpan, nyan hana mungkin na tajak. Inoe di gampông teuh tabloe jak ba keunoe. Penimbunan, ya kan? Tapi meunyoe negara geutanyoe penimbunan trok bak minyeuk dikira, dihukum hanjeuet cit. Nah, kira kebutuhan masyarakat. Cuman meunyoe dalam agama, kut mantong. Meunyoe ata laén cit, ata geutam. Nah, ureuëng jameun geumeuateueh-ateueh. Geumeuateueh-ateueh bak tinggai kut, bak tinggai kut, bak tinggai udôm-udôm, bak tinggai udôm-udôm. Geumeuék deurajat. Ék deurajat sufi jameun kan deuh meurateb. Meurateb ka saré lé mandum. Meurateb ka saré mandum na. Meurateb, baca Quran, nyan lam seumayang baca Quran. Sufi jameun bak ék theun makanan. Nyan teubiet sufi. Ha, saya geupeugah lam kitab Ihya, sidroe sufi geutanyong bak gurée geuh, "Hai, lôn han troh bak tingkatan nyan." Lôn watée lôn baca hal gobnyan, atau ureuëng-ureuëng sufi hal, maksud hal kasyaf, hal nyan, hal nyang karamah nyan kan. Nyoe hana troh bak tingkat jiôh that tinggai lôn likot. Kheun bak gurée geuh, bak sabe-sabe murit geuh. Pakon? Hai, lagée peutunjuk bak gurée gobnyan supaya matroh. Oi, gata mantong tapajoh sira, geupeugah. Lheueh tapajoh laban. Jadi, lheueh tapajoh ruti, talhap keu sira, talhap meulaban lom. Gobnyan hana saboh saja geucok. Geucok laban mantong, hana geucok sira. Jadi, tinggai saboh kut, bah. Tinggai saboh udôm-udôm. Oh, dinan tingkat, istilah geutanyoe peugah kheun, meugantung gaki geuh kasyaf ureuëng jéh sidroe treuk daripada gobnyan. Ka meugantung gaki kasyaf gobnyan, ka manyang that gob. Padahai saboh udôm-udôm. Dan nyang, miseue lôn keubah ilôn nyang saboh treuk, ék troh bak tingkat gobnyan. Kadang cit leubeh keu lé gurée. Kadang cit leubeh. Bal yazid, bahkan leubeh. Bahkan meutamah, ya. Nyan sufi jameun. Ya. Cuman jinoe tajak sulok hana tapajoh bu, teuleubeh watée tawoe bak nyan. Ka bak KFC. Duit nyan ka bak KFC. Cuman pajan idong keuramat tu, yo. Bukan keuramat tapeugah-peugah tu. Keuramat bibi deh, sang. Ya. Nyang ka meukat kayue, kayue lagi plueng lé sigoe tahu, hana peue-peue. Hana peue-peue ka meurumpok-meurumpok ju. Nyan kitab nyoe payah. Leubeh padum lom meunoe, 228? Padum lom meunoe? Hah? 227. Kan ka 228 kan. Kan diplueng, BO meuteugah ka. Ka. Warakbanu jam'u rakibin. Rakban jamak rakibin. Artinya pengendara kuda. Nyang geupeuleueh meunan lafai tapi. Wasaumu ala saumi ghairihi, dan tawaran di atas tawaran orang lain. Tawaran di atas tawaran selainnya seorang. Itu termasuk yang dilarang daripada jual beli dalam perniagaan adalah tawaran di atas tawaran orang lain. Igob ka ilakée barang dinoe, ka jadeh ibloe, tajak geutanyoe talakée watée nyan. Digob ka ipeubloe barang dinoe, ka jadeh ibloe lé ureuëng bloe, tajak geutanyoe talakée bloe beumeuhai lom, ataupun talakée peubloe beumeuhai lom. Tapeubloe barang keu gobnyan beumurah lom. Nyan saum ala saum, sauman ala saumi ghairi. Meunyoe pat nyang sareuem, nyoe akan geujelaskan di sinoe. Qala sallallahu alaihi wasallama, berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, "La yasumur rajulu ala saumi akhihi." Bék ditawar oleh sidroe ureuëng agam di ateueh tawaran saudaranya. Nah, dia lah, bék dikhitab, bék dipinang di ateueh pinangan orang lain kan. Bék lakée peurumoh gob, peurumoh ka lheueh lakée gob. Bék talakée peurumoh nyang ka lheueh lakée lé gob, bék tabloe barang ka lheueh ijadeh ibloe lé gob. Walaupun gula-gula midroe. Geuriwayat hadis nyan lé Syaikhani Bukhari dan Muslim daripada Abu Hurairah, wa huwa khabarun bima'na nahi. Dia nyan la yasumunya bèk bak Nabi. Hana. Hana, hana jisöm lé sidroe ureueng agam, tidak mau, tidak mau disöm. Artinya khabariyah insyariah makna. Ha. Berarti nyoe larangan. Jadi la yasumu han jeuet jitawar. Makna jih bèk ditawar. Larang. Jadi berita peunafi nyang meukeusud nahi, berarti larangan. Bèk ditawar lé sidroe ureueng agam di ateueh tawaran saudaranya ureueng agam. Geuriwayat hadis nyan lé Syaikhan. Geuriwayat hadis nyan lé Syaikhani. Pat geuriwayat daripada Abu Hurairah. Wa huwa khabarun bima'na nahi, hadis tersebut memang geupeugah tapi makna jih geularang. Jadi kon hana, meunyoe lafai hana itawar lé sidroe ureueng agam di ateueh tawaran ureueng laén, tapi makna jih bèk. Gaya bahasa awak Malaysia bunoe, tidak mau artinya han jeuet pajoh. Tidak mau artinya bèk. Nyan oleh karena ka geularang, faya'samu murtakibul alimu bih, maka berdosalah orang yang mengerjakannya, lagi yang mengetahui dengannya. Meunyoe peubuet dosa murtakib kheun. Peubuet keu murtakib. Sabab rukbah, ya, rikab. Rikab ék kendaraan nyan rhah brat. Baik ék kendaraan nyan kan guda. Payah peukleuet nyang seuiet lé. Jadi brat that tausaha, tu taék kendaraan brat that tausaha. Ha, jadi basa jih jimeubéh, meunyoe ék ureueng ék kendaraan nyan geumeubéh bagi ék kendaraan. Meunyoe peubuet dosa, cit geumeubéh peubuet dosa. Ka tateupeue nyan rangkeum, jadi tapeubuet cit berarti ureueng peubuet nyan ureueng meubéh, peubuet nyan geumeubéh, nyang murtakib kheun. Ureueng meubéh nyang peubuet dosa makna jih. Ha, mana meubéh peubuet dosa, hana geuthèe droe, geutem peubuet dosa. Padahai dosa nyan ka geuteupeue bahaya sidroe, geutem peubuet. Nyan kheun murtakib, murtakib dosa fa'il. Jadi fa'ilul dzambi kheun murtakib. Saban lagèe ureueng irtikab, saban lagèe ureueng ék kendaraan, yaitu hék bak menguasai. Wal ma'na fil idza. Dan bermula ilat padanya hareuem sum dia sum menyakiti hati orang lain. Na sakét até teuh hana? Sakét. Di sini sakitnya. Wa innama yahrumu dzalika ba'da istiqrari saman. Nyoe penting. Jinoe treuk hana jeuet. Ha, nyoe keunan ureueng meuték i laôt. I laôt, i laôt watèe teungkot, ha, bak bot. Jameun na ureueng meuték, meuték kheun. Meuték, ya. Ha, meuték. Nyoe ho tamong-tamong ureueng nyan. Ha, wa innama yahrumu dzalika ba'da istiqrari saman, dan hanya syarat hareuem demikian watèe lheueh ka keutetapan saman. Ka teutap hareuga. Padum? 100. Nyang jak ureueng laén, 120 lôn bloe. Hanjeuet. Nya. Padum? 100. Ka jeuet neubi ka, ka jeuet lôn bloe. Ka jeuet lôn bloe. Jak ureueng laén, 120. Nyan hareuem. Nyang barô hareuem. Teuma meunyoe padum, nah. 100, hana soe seuôt. Kheun lé ulèe, 120 ilôn. Hana ureueng seuôt lé, 130. Ka hareuem. Sabab ka itong bak 120. Kiban? Tender kan gohlom teutap hareuga, gohlom tak untuk dong buka amplop baru tatetapkan soe nyang meuhai ureueng nyan. Nyan ka laén yutafu nyang kheun, yutafu ala ma yazid. Nyoe 100 droe-droe tin tawar soe-soe padum-padum tawar. 120 ilôn, 120. Hana tapeugah tanyoe, hana tapeugah tanyoe 100 bunoe. Laén cerita. Tajak tabangkot, nyoe cit tawar droe padum. Hana tapeugah tanyoe ka tabi, lôn 100, lôn 120 dong. Hana tapeugah tanyoe ka tabi gobnyan 120. Droeneuh 130, droeneuh 110, nyan hana apa-apa. Sabab gohlom keutetapan, tapi meunyoe padum, 100, 120 ilôn ka lôn tueng kheun. Nyan ureueng nyang keulhèe ka hareuem. Nyoe kana ureuëng keudua ka kali tueng 120. Ka geutueng bak teutab hareuga 120. Tapi padum, hana kupeugah. Cinta, cinta keu padum. Ilôn 120. Ilôn 130, nak nyang sidroe na hareuga belom. Sabab gohlom teutab hareuga. Wa suratuhu an yaqula liman akhadha syai'an liyashtariyahu bikadza. Ruddahu hatta abi'aka khairan minhu bihadza tsamani aw mislah bi aqal. Nah. Jadi surah jih som ateueh som, bahwa ikheun lé ureuëng peubloe bagi siman nyang ka icok ia siman akan sesuatu untuk ibloe. Tanyoe tameukat di sinan, sidroe ureuëng ka imat boh timon ka icok, ka itimang-timang. Padum yum? 110 ribèe. Icok aju untuk ibloe. Cok aju bak timon ka itueng, ibloe 10 ribèe. Bikadza, dengan sekian. Bagi siman nyang ka icok ia siman akan sesuatu untuk ibloe akannya dengan sekian. Cok hanjeuet kait bah. Ka itentukan, ka itunyok. Ilôn nyan, padum? 100 ribèe, ka jeuet dikheun. Nyan berarti ka icok kheun. Troh sidroe ureuëng laén kheun bagi ureuëng nyan, ruddahu. Ka pulang keudeh bak timon nyan. Hatta abi'aka khairan minhu. 100 ribèe, leubeh raya lom bak lôn. Ujok boh timon lôn raya panyang lom. Meunyoe 100 ribèe. Meunyoe 10 ribèe kheun. Oh, bihadza tsaman, dengan harga segini. Atau mislahu. Ataupun saban lagèe nyan, tapi bi aqalli, kubi 8 ribèe. Kubi na rayeuk, kubi 8, ka pulang keudeh ata nyan. Nyan nyang hareuem. Nyan nyang hareuem. Jadi beukali icok deungon hareuga yum nyang ka teuteuntu, baru tayue pulang lé geutanyoe. Nyan baru hareuga hareuem. Aw yaqulu li maliki, ataupun seubalek jih. Nyan sum ala syira', meunyoe sum alal bai', ikheun bagi si malek jih. Nyan sum alal bai'. Meunyoe sum ala syira', ikheun bagi ureuëng po boh timon nyan, istariddahu. Lakèe pulang keudeh, bèk jadeh neubloe barang nyan. Li ashtariyahu minka bi aktsara, nyan lôn bloe 12 ribèe. Lôn bloe 12 ribèe, boh timon nyan lôn bloe 12 ribèe. Ya. Nyan meunan surah nyang hareuem. Teuma meunyoe jibloe, artinya jipeubloe ataupun jibloe sit ka teujadi, nyan huköm bloe sah. Teuma nyang hareuem bunoe som. Peue makna? Di ateueh geutanyoe nyang bloe hana adoe. Oh. Ureuëng nyang lakèe tawar nyan ureuëng nyang, di ateueh ureuëng peubloe hana dosa. Ha? Ureuëng peubloe hana dosa, sabab hana geusom nyan. Nyang som, di ateueh ureuëng som gob. Walau ba'a awishtara ataupun ibloe, dan kalau ipeubloe nyang sorang atau ibloe nyang sorang, berarti ipeubloe berarti bunoe ka ilakèe pulang barang jih, ipeubloe keu ureuëng nyoe. Ataupun ureuëng bunoe hana jadeh geubloe lé keunan, geubloe bak gobnyan. Nyang geutanyoe bloe hana sa, hana dosa. Soe nyang dosa? Ureuëng som di ateueh som. Nah, nyan zahir riwayat dalam. Zahir jih hana dosa cit. Karena geukieh bak ureuëng hadir di likot. Tapi nyang geupeugah lam matan ilèe, sah. Bloe peubloe sah. Ha, geukheun lé Qulyubi, zahiruhu wala hurmata, kama marra fi bai'il hadir. Di likot nyang hareuem ka ureuëng badui kan? Ha, meunyoe ureuëng hadir, hana hareuem. Peue? Soe ideh? Meunyoe likot ureuëng badui jak ba barang. Ikheun lé ureuëng hadir, ha? Neupeubloe keu lôn keudeh, neukeubah inoe keudeh barang, ha? Neukeubah inoe keudeh barang. Ha, bèk nyak peubloe droeneuh, kupeubloe bacut-bacut dikheun, ha? Ha, nyan ureuëng badui kan hana desya keuh. Nyang desya ureuëng hadir. Meunan cit sinoe. Ha. Jadi, ureuëng nyan maupun makan ayum dan murah laén pun desya keuh kan. Karena nyang desya ureuëng peugah bunoe neuyue pulang barang gob, nyan nyang desya. Nyang hareuem. Geupinang di ateueh pinang. Pinang di ateueh pinang, ureuëng inong hana desya. Meunyoe desya kan, hana peuntông lé. Itu je kan. Geutanyoe tawar. Nyang meunan cit. Wa istiqraru tsamani bitaradhi bihi sharihan. Ya, fa fi quti wa ghairi sharihi la yahrumu shaumuhu. Istiqrar saman dengan saling meredai dengannya saman tersebut secara terang-terangan. Beutrang ka jadeh tabloe dengan harga nyan. Beutrang ka jadeh tabloe dengan harga, ka ikheun padum 100, 120 ka lôn bloe. Nyang bri ka trang ibloe. Dan ureueng peubloe pih ka jeuet keubi, hai 100 ka. 100 beuh bunoe, 120 tem bloe nyan, maka tem bloe. Nah. Jadi nyang ka payah rhot nyan ibloe nyan. Ka reda, ka reda trang, sharihan. Óh lheueh nyan, fa fi sukuti wa ghairi sharihi la yahrumu shaumu. Hana beukureueng bacut treuk. Hana beukureueng bacut treuk. Nyan lahé bak keu, hana beukureueng bacut treuk. Barang geumeurah geuraba aju. Nyan ka hana sareh cit nyan. Nyan hana hareuem. Jeuet keu toe aju. Hana beukureueng bacut treuk. Barang geucok aju. Ka jeuet lôn cok 15 ribèe keu. Nyan hana desya that. Sabab na geutanyoe hana beukureueng bacut treuk. Ya, keu hana beukureueng keudeh bacut treuk. Nyan lahé kon ka geutueng. Nyang lahé ka geutueng. Nyan hana sareh cit. Beusareh ka lôn tueng 10 ribèe. Hanjeuet peue hana beukureueng bacut treuk. Ataupun geuiem geucok aju hana geukheun. Jadi sama dengan beusareh ka lôn tueng 10 ribèe. Nyan barô jeuet, han jeuet trok laén lôn bloe keu lôn 12 ribèe barô desya. Tapi meunyoe gobnyan geuraba aju, geuiem, geucok aju, aju barang, lôn tueng 12 ribèe kheun lé ureueng laén. Hana desya ureueng laén. Jadi, som ateueh som beuka sareh geutueng, barô kheun som ateueh som. Meunyoe hana sareh geutueng, hana kheun som ateueh som. Jadi, hana desya. La yahrumu shaumu, hana hareuem tatawar lé geutanyoe seubalek jih. Nyang keuh bèk meu'en-meu'en bak bloe barang. Hai ka kutueng, man ka kuiem, ka kucok aju barang. Hana neukheun jadeh neutueng bunoe. Neuiem mantong, cuba. Ha? Ka jadeh nyoe lôn tueng ka. Oh, hana lé. Nyoe mantong hana jadeh. Mantong tanyong. Asai gohlom sareh. Jadeh, jadeh hana sareh. Wa qila yahrumu, dan keungki hareuem cit. Keungki hareuem. Nyoe sukut, nyoe na lafai nyang nyan, nyan hareuem cit. Sabab menyakiti cit ureueng. Bini mama kira berat menyakiti, sabab hana salah droe teuh. Ka wa ma yutafu bihi ala ma yazidu li ghairi man talabahu dukhulu alaihi wa ziyadatu fi samani. Wa ma yutafu bihi ala ma yazidu li ghairi man talabahu dukhulu alaihi wa ziyadatu fi samani. Dan barang yang ditawafkan atau yang dikelilingkan dengannya barang di atas siapa yang menambah harga, itu boleh bagi lain orang yang menuntut ia nyaman akannya barang oleh memasuki di atasnya penawaran dan menambah dalam pada harga. Barang tentu nyang lagèe meunoe nyan meutek kheun. Iputa barang, peue iputa ureueng, boh geudong nyoe. Soe nyang tem tamah harga? Soe nyang leubeh bloe? Soe nyang tem bloe leubeh kheun? Nyan ma yutafu ala ma yazidu. Kheun lé ureueng nyoe tuntut lé sidroe ureueng. Lôn, lôn tueng 100. Nyan li ghairi man talabahu, bagi ureueng nyang ka lheueh, bagi ureueng nyang kon nyang ka lheueh tuntut, ureueng nyan. Nyan jeuet dukhulu alaihi, jeuet tamong di ateuehnya penawaran lom. Nyan surah, nyan surah meutek berarti. Apa ibarat surah meutek? Barang yang dikelilingkan untuk ateueh ureueng nyang tem tamah yum. Arti nyang tem peuleubeh yum. Nyoe 10 droe lé bloe, soe nyang tem, soe nyang leubeh di antara 10 nyan. Nyan li ghairi man talabahu, bagi ureueng, bagi nyang kon ureueng nyang ka lheueh lakèe, jeuet geutamong di ateueh barang tersebut dan jeuet geutamah deungon yum. Nyang surah meutek, berarti surah meutek jeulaih jeuet. Nyoe eungkôt saboh raga, soe nyang bloe leubeh keu ureueng nyan. Troh sidroe ureueng, lôn 100 ribèe. Sidroe ureueng treuk, berarti ureueng 100 ribèe nyan man talabahu kheun. Nyan bagi ureueng nyan jeuet lakèe leubeh. Lôn 120. Ureueng laén lom jeuet lakèe leubeh lom. Sehingga, ha, cuman na cara. Tapi nyan kon keuwajiban dan hai tamong lam huköm. itu adalah sosial. Nyang geupeubuet lé ureuëng meukat nyan, nyan ateueh nama sosial. Lagée geutanyoe rumpok boh punyie, ha? Geutanyoe rumpok boh punyie. Nyan nyang hak, nyang huköm droe, soe nyang rumpok keu ureuëng nyan. Ureuëng laén na i laôt, geutageu tanyoe kok boh punyie, hana beurhak geucok. Ha, tapi nyoe bagi nyan sosial. Tapi meunyoe ka ipeugah keu bagi nyan lagée milék, nyan ka dosa cit. Nyan ka hareuem. Beutadum ngon jih. Hanjeuet tajok dua boh. Eh? Dan ka ipeugah keu nyan, nyan pemilik mandum, bina ureuëng laôt, tanyoe rumpok boh punyie, keu ureuëng nyan beusadum-sadum tanyoe mandum kan. Nyan ka ipeugah keu peraturan nyan, peraturan salah. Hana jeuet. Cuman sosial, tapi untuk dua-dua boh sapo, laén cerita. Nyan meunan cit nyoe. Ureuëng nyang meuhai bloe treuk, laba geubagi, ya. Kan geulabih geubagi laba. Nyan bagi laba meunyoe ikhlas ureuëng bagi, ya. Ureuëng teurimong pih lagée hanya hana meumaksa, nyan göt. Kiban bagi laba, bunoe peugah soe, ureuëng lakée phon 100. Ureuëng lakée keureundeuh 150. Ka 50. 50 nyan geubagi bék beusapo treuk. Jadi kon keu ureuëng po eungkôt mandum. Nyan meunyoe geutem ureuëng po eungkôt lom. Nyoe geutueng geutem ureuëng po eungkôt. Cuma meunyoe apabila ka geuteuntukan yum lé ureuëng po eungkôt, nyoe hanjeuet meutek lé lheueh lakée lé sidroe ureuëng. Padum yum kheun lôn kupeubloe 100 ribée. Geukheun ureuëng keudua, lôn tueng, geukheun lé ureuëng phon tawaran. Geukheun lé ureuëng peubloe, nyoe eungkôt lôn peubloe 100 ribée. Geukheun lé ureuëng tawar 120. Nyan beurati kan ka geubi kan? Nyan ka hanjeuet ka ikeu ka 120. Ka jeuet lôn tueng lôn tamah 120 kheun. Jadi kiban cit nyang ubé buet. Nyang kheun meutek yutafu kheun. Soe nyang tem bloe leubeh ngon lôn ci meutek kheun-kheun lé sidroe nyan. Maka hana istilah laba. Nyang atra nyan cit mandum yum ureuëng, mandum péng ureuëng po eungkôt. 150 geutawa ureuëng jih, ureuëng po eungkôt mandum keu nyan nyan. Peue pasai bagi laba gob? Nyan bak bagi laba nyan sosial. Dalam arti meunyoe ikhlas jeuet. Meunyoe meukeunot até geuh, hai ureuëng po eungkôt ka hék geuh. Ikhlas? Meunyoe ikhlas jeuet. Maka nyang gét bék neucok, laba-laba lagée-lagée nyan bék neucok. Meunyoe ikhlas gét pun gét mah. Seudeukah. Tapi sang payah. Habéh tanyoe tadang-dang je nan kan. Kan tadang-dang tanyoe kana laba teuh. Igob jual beribu ya kueng ko dah. Kan. Jadi nyan huköm, nyang huköm lagée nyoe. Nah, berarti hanjeuet taboh yum ilée. Mana yutafu lima ala ma yazidu, arti takeliling ataupun taedar, soe nyang tem tamah yum. Nyan yum jih keu geutanyoe nyang po eungkôt. Meunyoe geutem rela-rela that, nah, na tabubu. Boh punyie, boh punyie na ureuëng nyang peuplueng anoe ilét. Pasoe anoe nyang krong peuplueng, ipeucrok lé. Baru-baru ka baru akan no. Tapi ada ureuëng dit, ureuëng plueng. Bak peugah cat, bak peugah bak keuneuk peungeuet gob. Galak, meunyoe galak hana hék lé. Teungoh malam tem galak peungeuet gob. Dan nyang babinai pasi kayém dan buet tanya na. Jadi, dengan cerita nyan. Ka. Nyan saum ala saum. Wal bai'u ala bai'i ghairihi qabla luzumih bi inqidai khiyaril majlis aw syarti. Bi ay ya'mural mustari bil fasakhi liyabi'ahu mithlahu. Ay mabi'a, mabi'i. Ail mabi'a bi aqalla min thamanihi wa syira'u ala syira'i qabla luzumihi bi ay ya'mural bai'a bil fasakhi liyashtariyahu bi aksara. Qala sallallahu alaihi wasallam, "La yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din." Rawahu Syaikhani an Ibni Umar, zadan Nasa'i hatta yabta'a aw yadhara. Wa fi ma'nahu syira'u ala syira'i. Wa rawa Muslimun min hadisi Uqbah bin Amir, "Al-mu'minu akhul mu'mini, fala yahillu lil mu'mini ay yabta'a ala bai'i akhihi, wa la yakhtubu ala khitbati akhihi hatta yadhara, Wal ma'na fit tahrimi dzalikal idza'u, wa huwa lil alimi bin nahyi anhu. Walau adzinal bai'u fil bai'i ala bai'ihi irtafa'at tahrimu, wa kadzal mustari fi syira'i. Walau ba'a aw ishtara duna idznin sahha. Dan teumasok nyang hareuem lom tapi hana fasid bèk adalah jual beuli di ateueh jual beuli lainnya sorang. Nyoe leubeh parah daripada tawaran. Bunoe tawaran di tawaran. Nyoe jual beuli. Ka lheueh bloe, meunyoe bunoe gohlom ibloe, gohlom ipeugah akad, ka lheueh tawar ka jadi tueng, gohlom ipeugah akad. Meunyoe nyoe ka lheueh peugah akad. Ka lheueh peugah akad, tayue pasang akad gob. Tapeugah akad keu geutanyoe. Cerita ya bunoe cit, teuma meutamah lom inoe. Meunyoe bunoe jitawar gohlom ipeugah akad. Ka lheueh tawar, ka lheueh tueng, ka jadi tueng, ka jipasareh, ka jilôn tueng di nan deungon hareuga nyang beutôi. Nyoe hareuem tatawar di geutanyoe. Inoe kon, ka lheueh peugah akad bloe, tapeugah akad bloe geutanyoe lom. Tapi ka lheueh akad yôh gohlom luzum deungon sabab lalu khiyeu majlis ataupun mangat luzum deungon lalu khiyeu majlis ataupun khiyeu syarat. Surah jih ditaswirkan dengan bahwa diperintah ianya seorang akan si mustaria, akan orang yang membeli. Ya'mural mustaria bil faskhi. Liyabi'ahu mithlahu ail mabi'i bi aqalla min thamanihi. Dengan bahwa perintah ianya seorang akan ureuëng bloe, dengan pui perintah dengan yue pasah. Hai, bèk jadi neubloe, neupasah keudeh, ka jadi neubloe nyan. Ka neupasah keudeh. Honda. Honda ka geumat-mat, ka geukalon, ka jadi geutueng, tinggai jok péng treuk. Ataupun sikali geujok péng, tapi gohlom peue? Gohlom berpindah. Gohlom berpindah mantong lam majlis. Kalau meunyoe ka berpindah treuk, ka luzum bèk ka. Nyoe mantong ka jipasah. Nyang huköm bèk saboh nyang hai pajoh lé ureuëng geutanyoe, nyang keu pasah ka lheueh bloe. Pasah ka lheueh bloe cit tuléh ju ideh. Ha, peue dilarang kembali kalau sudah membeli. Dilarang membeli kalau sudah dilarang kembali, tidak boleh kembali sudah membeli. Nyang kon menentang syarah kitab. Selama gohlom berpisah, sabe jeuet tabloe, sabe jeuet tapulang. Hana luzum bèk. Jadi meunyoe syarat luzum gohlom berpisah, nyoe han sah bloe ju. Oh, ka lheueh tajok péng ka lheueh deh. Nyoe kan bloe saka 5 kilo, geubu saka 5 kilo nyoe jih kan. Geujok péng-péng, geubungkôh saka, kalau crung telepon lé inong. Bèk lé bloe saka beuh kana pakai geubaling ureuëng nyoe. Oh, hana jadeh lé kan. Nyan peue jeuet. Jeuet pasah asai gohlom tajak. Tapi meunyoe ka lheueh tajak keudeh, nyoe han jeuet lé pasah. Tawoe lom, pakriban roh saka kana ureuëng ba nyoe. Han jadeh lom bloe jeuet. Jeuet. Keu lé ureuëng po. Seunang até geuteurimong. Tapi meunyoe inan, seunang hana seunang harus pulang péng gob. Nyoe huköm jual beuli bagi tanyoe syariat. Nyan han item ngon adat. Han item ngon adat, ha. Bèe Honda, nyan sagai han item gob. Ka lheueh jok caram, maté caram-caram. Ha? Ha, nyan han mupot adat keu syariat nyan. Ha. Nyoe bloe Honda ka lheueh jok caram, maté caram-caram, han jadeh kan. Jadi perintah dengan buat perintah si musytari, yue pasah untuk ipeubloe keu jih si musytari akan miseul barang mabèk nyan, tapi yue leubeh murah lom, bi aqalli min tsamanih, dengan harga, nah. Supaya ipeubloe ianya seseorang yang memerintah tersebut akannya orang yang telah membeli akan apa dijual akan semisil barang tersebut, misalnya mabèk. Dengan padum bloe, dengan harga yang lebih kurang, yang lebih ringan, yang lebih murah daripada harga pasarannya. Nah, daripada harga samannya, harga pasaran. Harga nyang ipeubloe bunoe. Contoh, sidroe ureuëng geubloe Honda Supra 70 dengan yum 3 juta. Ka lheueh geubloe, teungku inan ka lheueh jok péng-péng tadi kan. Man gohlom pisah kheun. Hai. Neupasah keudeh, padum Supra 70 lôn, geuh nyan cit. Supra 700 lôn, lagèe nyan cit peugah. Tapi 2 juta 8 tang 20. Ka keuh cok bank nyoe, paksa jih pulang keunoe. Nyan hareuem. Tapi bloe sah. Ureueng bloe na desya, apa na desya, gobnyan gata murah, ka murah. Ya, ureueng nyang tawar nyoe, nyang desya. Wa syira' ala syira'. Dan hareuem lom bloe ateueh bloe, bunoe peubloe ateueh peubloe. Meunyoe bloe ateueh peubloe, seubalek jih, sebelum luzumnya bloe cit. Deungon boh peurintah sibaék, dari pasah tu bloe keu jih, uman tu Honda 70 nyan ka neubloe gobnyan. Neupasah keu bloe ilong 3 juta teungoh. Ah, lôn bloe keu lôn 3 juta itu. Jadi, ureueng nyan troh meunyoe kon ateueh ureueng bloe keu ureueng peubloe. Meunyoe geupasah bak ureueng peubloe, geupeubloe takot nyan laén lagèe nyan murah lom. Tapi meunyoe geupasah bak ureueng peubloe, geubloe keu nyan meuhai, meuhai lom. Nah, untuk geubloe keu nyan deungon leubeh le yum. Ha, deungon boh geupeurintah ianya seorang akan penjual dengan memasah, dengan pasah, dengan membatalkan jual beli untuk membeli akannya dengan harga yang lebih banyak. Qala sallallahu alaihi wasallam, "La yabi'," tidak boleh dipeubloe oleh sebagian kamu di ateueh jual sebagian nyang lah. Bèk tapeubloe ateueh peubloe gob. Bèk tapeubloe lé atra geutanyoe di ateueh peubloe, tan kali peubloe gob, bèk tapeubloe lé geutanyoe. Riwayat hadis nyan di Syekhan daripada Ibnu Umar. Geutamah lé Nasai, "Hatta yabta'a au yadhara." Sehingga ka jadeh ibloe ataupun hana jadeh ibloe laju. Makna jih, jadeh ibloe hana lé ipasah. Hana jadeh ibloe, ipasah. Meunyoe ka ipasah keudroe biet-biet, mubarô jeuet tabloe lé geutanyoe. Nyang bèk tayue pasah. Ha, ban cerita. Ka, nyan bloe dan peubloe. Hadih bak peubloe. Hadih bak peubloe. Ha, kiban hadih bak peubloe? "La yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din." Keu bak peubloe. Ha. Teuma bak bloe pat tapaham. Hareuem nyang na hadih bak peubloe, bak bloe pat tapaham. Wa fi ma'nahu syira' ala syira'. Nan sabet pada maknanya bloe, mana-mana nyang saboh ilat. Ngon peubloe di ateueh peubloe, itu bloe di ateueh bloe, peue ilat? Iza. Na menyakiti orang lain. Meunyoe meunoe menyakiti ureueng peubloe, meunyoe jinoe menyakiti ureueng bloe. Ka hana lé barang nyang ka tabloe lé geutanyoe. Ha, wa fi ma'nahu syira' ala syira'. Maka saban dua, syira' ala syira' hareuem, bai' alal bai' hareuem. Tapi nyang hadih datang bak bai' alal bai'. Wa rawa Muslimun min hadisi Uqbah bin Amir. Geuriwayat lé Muslim daripada hadis Uqbah bin Amir, peue hadih, "Al-mu'minu akhul mu'min." Orang beriman adalah saudara bagi orang beriman, orang beriman. Maka tidak haleue bagi seorang beriman bahwa membeli di atas, menjual di atas penjualan saudaranya. Dan tidak haleue, dan tidak boleh mengkhitbah di atas khitbah saudaranya, hatta yadhara, sehingga meninggal ianya saudaranya. Ka meninggal mandi, meninggalkan khitbah ataupun meninggalkan jual beli. Ha, hatta meninggal, yadhara, ka meninggal mandi. Yadhara meninggalkan jual beli ataupun meninggalkan. Jadi, buah ureueng meuiman sama-sama meusaudara. Meunyoe kali bloe keu gob, bèk tapeubloe lé geutanyoe, sehingga hana jadeh lé peubloe, akai peubateue keudroe. Nyang bèk tapeubatoe lé geutanyoe. Ka ipinang sidroe peurumoh lé gob, bèk tapinang lé geutanyoe, sehingga kali keubah keudroe, ka hana jadeh lé keudroe, ipeubateue keudroe, bèk tapeubatoe lé geutanyoe. Nyan hadis. Wal makna fi tahrimi dzalikal idzau. Bermula ilat pada hareuem demikian itu menyakiti cit. Menyakiti até lakoe phon, menyakiti lakée até ureueng peubloe phon. Ka lakoe-lakoe takheun dah. Lakoe kali lakée, ka lakoe-lakoe tiba bayeue ka. Wa huwa, dan bermula dianya khitbah di ateueh khitbah dan jual beli di ateueh jual beli dan beli di ateueh beli di ateueh beli orang lain, itu hareuem bagi ureueng nyang mengetahui dengan larangan daripadanya. Walau adzinal bai'u fil bai'i ala bai'ihi irtafa'at tahrim. Dan jikalau ka geuidhin lé ureueng peubloe phon pada peubloe di ateueh peubloenya ureueng peubloe phon, nyan ka hana lé hareuem. Hai, ikheun nyan. Ui pasah keudeh nyan barang droeneuh cit. Lôn karat kuthat ngon Honda nyoe. Oh, ka jeuet man. Pasah, pasah keudeh barang droe. Pasah tu. Hana jadi lôn bloe barang droeneuh. Lôn peubloe barang dong. Kana idin, sabe-sabe ngon geumeukat. Gobnyan agen Honda, tanyoe agen Honda. Teuma gobnyan meukarat that, keunan jaba aneuk geuh Malaya. Aku, itu ternyata bak lagu datang gob, bak lagu datang gobnyan. Nyan ahli hareuem. Wa kadzal mustari fi syira', meunan cit si mustari bak bloe. Mustari phon ka jiidin meunan. Ha, ka jeuet. Neupeubloe ju barang droe, neubloe keudroe keudeh. Hana jadi ilong lé. Nyan pih hana dosa. Walau ba'a au isytara duna idznin sahha. Dan sigohlom ipeubloe dan ibloe tanpa izin, nyang bloe peubloe sah. Nyan makna jih, nyoe larangan nyoe kon keumbali bagi ma'qud alaih. Hana keumbali bagi ma'qud alaih, jadi hana membatalkan ma'qud alaih, sah. Cuman dosa. Al-muslimu, ha? Sang muslim. Muslim, muslim. Han jeuet kait. Jeuet kait sabab hadis pih muslim. Memang meunoe kadang meunyoe kafé nyang ka zimmi, tapi kafé zimmi bak tanyoe peue sah zimmi, peue hana sah zimmi, hana teurimong lom ka. Di that syarat hana zimmi, zimmi bak tanyoe. Padahai qaulu, na peue dalam? Qaulu ya na. La yasumur rajulu ala saumi akhihi. Dzakarar rajulu wal akha lil ghalib wa khususul ikhwah lil atfi wa hiya imma bin nasab wa islam aw isma walau kafiran kal muahad. Wa kharajal harbi deungon. Sabab kafé zimmi ka lagée kira keu ureuëng geutanyoe, ka lagée huköm ngon ureuëng Islam, nyoe bab-bab muamalah lagée huköm ureuëng Islam cit. Berarti saban cit. Muahad saban cit. Muahad, berarti muahad kafé nyang ka, peue istilahnya, perjanjian perdamaian, MoU, di gampông droe tapi. Ha, nyoe nyang harbi kan Israel nyoe. Ha, nyang kafé laén kan mantong muahad mandum. Lé hai atau bantu harbi ka laén cerita tu. Saban berarti, saban ureuëng Islam ngon jih. Cuma sebutnya lé ghalib mantong. Atau nama yang menyakiti orang lain, bila menyakiti ureuëng Nasrani yang zimmi, saban lagée menyakiti ureuëng Islam, tak pada nyoe hareuem cit. Ha. Wan najsyu, wan najasyu bi ay yazida fi samani lisil'atil ma'rudati lil bai'i. La li ragbatin fi syira'iha bal yakhda'a ghairahu fayashtariha. Rawa Syaikhani ala Ibni Umar annahu sallallahu alaihi wasallam naha anin najsi. Wal ma'na fi tamil idza'u wa huwa lil ilmi bin nahyi anhu kama naqalahul Baihaqi ani Syafi'i wa in sakata anhu fil Mukhtasar. Wala sah annahu la khiyara lil mushtari li tafritihi wa sani lahul khiyar in kana najasyu bi muwata'atin minal bai' li tadlisihi ay la khiyara lahu fi ghairil wat'ati jazman wala fiha la lasah wa yu'khadhu min qawlihi li yakhda'a ghairahu ma dzakarahu fil Kifayah ay yazida amma yusawihil ainu, amma tusawihil ainu. Dan termasuk larangan jual beli lom najasyu, jual najas, kon jual najih nyan. Najasyu nyan arti jih persekongkolan. Nah. Tapi hana syarat, hana jikait persekongkol, ada hana sikongkol, tapi bak lagée persekongkolan. Penipuan lah. Ini penipuan. Geutaswir dengan bahwa itamah ia seorang pada harga bagi saboh bata banda yang didatangkan untuk jual beli. Ureuëng ijak peubloe Honda. Peubloe Honda keunan dengan harga 10 juta. Ikheun jih idong Honda nyoe kutueng 11 juta. Kutueng 11 juta. Tapi kon ineuk bloe, kon kareuna ineuk bloe. Kon kareuna bagaimana ibloe, keupeue cit untuk itipée ureuëng laén. Untuk itipée ureuëng laén supaya geubloe Honda nyan. Nah, Ipeumeuhai yum untuk mangat geubloe lé ureuëng laén. Ha. Meuhai goe yum Honda nyan sikureueng-kureueng, geubloe ju ka jeuet keu lôn ju. Inoe meunoe teungoh tawar padum nyan. Padum Honda nyan? 12 juta. Teungoh geutawar keuneuk peubloe keunan 10 juta. Geutawar. Eh, 13 juta kutueng keu lôn. 13 juta kutueng keu lôn. Tanyoe peureulée Honda. Aku kutueng keu lôn 13 juta tu. Nyan teuk lé tawai geutanyoe, dah meunoe juta teuk. Nyan ka muwataah kheun, ka muwataah, ka muwataah. Tapi ada hana muwataah hareuem cit. Sabab tipée gob ha, hareuem. Tapi kadang galak-galak tu. Galak-galak tu, tawar juga na mangat ibloe igob meuhai, tapi hana talakée pulang manyang, hana muwataah kheun. Mana muwataah na sepakat ngon pemilik. Jadi, buet tipée gob nyan, jadi najisyu nyan lah menawar dengan harga yang lebih untuk menipu orang lain. Geuriwayat hadis nyan lé Syaikhan daripada Umar bin, daripada Ibnu Umar, annahu sallallahu alaihi wasallam, daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, peue geuriwayat, peue hadis bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam geularang ya Nabi daripada najis. Dan beumeulah hikmah pada ilat pada peuhareuem nyan lah menyakiti. Wa huwa, dan beuna deh nyang hareuem bagi ureuëng nyang meungeutahui deungon larangan daripada najas, sebagaimana barang nakal akan nyan lé Baihaqi daripada Syafi'i. Walaupun geuiem lé Syafi'i daripadanya kait tersebut dalam kitab Mukhtasar. Peue hareuem keu ureuëng hana teupeue hareuem? Apa kheun tipée gob nyan, peue hana geuteupeue hareuem. Weh, huköm teumipée kan makruf nyan, kan ka huköm khafi kan? Nyan ka teuma lam bak teumipée. Ha, seharusnya jih ada hana geuteupeue na larangan najisi, ya, namun ikut nyan na peudoh kheun lantaran nyan na najisi, maka hareuem cit seharusnya jih. Tapi nyang takalon haba Rafi'i adalah hareuem nyoe ka geuteupeue, meuhana geuteupeue hana hareuem. Tapi lé Syafi'i, ya. Nakal lé Baihaqi daripada Syafi'i. Tapi dalam kitab Mukhtasar hana kait nyan. Hana kait nyan. Jadi takheun qaul, qaul Syafi'i, qaul nyang nakal lé Baihaqi. Wal asahu annahu la khiyara lil mushtari fi tafritihi. Beuthat beuhuköm hareuem di ateueh ureuëng nyang tawar leubeh nyan, peundapat nyang muktamad bahwa sungguhnya peukeurjaan hana khiyar bagi si mushtari. Meunyoe bak masalah najisi, mushtari hana jeuet pudang. Nyoe kali bloe. Li tafritihi, karena teukeusé. Peuriksa gob peue nyang lakée, ka jok juga udeh. Berarti jih sinoe sibarang, ha. Mana sinoe barang, mana teutipu, ha. Tapi meusinoe cit untuk bloe, berarti teutipu jih, teutipu jih lantaran meusinoe. Ha, jadi nyan geura teukeusé. Wasani lahul khiyaru muqabil asah jeuet khiyeu cit. Bahkan jika sampai in kana najasyu bi muwata'atin minal bai'. Nah, jika lah terjadi penawaran tersebut dengan kesepakatan daripada si bai'. Kayak kalakée ka uma teukubi ka bacut. Ikut lé ureuëng bloe bak ureuëng jih. Nyoe kubah barang treuk, kajak kalakée ka uma, teuka lagon treuk kubi droe bacut. Nyan ka muwata'ah kheun. Nah, litadlisi karena ka takok itipée nyan. Artinya la khiyara lahu fi ghairil wat'ati. Jadi menurut pendapat tsani, bukan menurut pendapat tsani. Jadi jeuet keu surah, han jeuet khiyeu bagi si mushtari meunyoe hana kesepakatan, hana khilaf, jazman. Wala fiha, dan han jeuet khiyeu pada na kesepakatan pula, tetapi di ateueh asah. Ha, jadi meunoe, meunyoe na sepakat di antara penawar dengan si bai', nyoe peue? Meunyoe na sepakat khilaf. Peue khilaf? Kheun pendapat sah jeuet khiyeu cit, muqabil sah jeuet. Tapi meunyoe hana sepakatan, nyoe hana khilaf, han jeuet khiyeu. Ha, cuma inoe na permasalahan bacut, wa yu'khadhu min qaulihi liyakhda'a ghairahu, dipaham daripada habanya teungku, habanya matan. Peue haba matan? Liyakhda'a ghairahu, itawar nyan untuk itipée gob. Akan peue dipahamkan akan barang yang telah menjelaskan, menyebut akannya barang secara terangan dalam kitab Kifayah. Peue barang nyan? Ay yazida amma tusawihil ainu. bahwa itawar nyan beuleubeh daripada barang nyang menyamai akannya barang tersebut oleh in mata benda. Makna jih, harga nyan beuleubeh daripada pasaran. Itawar beuleubeh daripada pasaran. Kon itawar dum harga pasaran. Meunyoe itawar dum harga pasaran, hana teutipu gob. Nah. Beuleubeh daripada harga pasaran. Pasaran 10 juta, itawar 12 kita peugah bunoe. Ataupun itawar 11 juta. Nah. Keu ibloe 11 juta gob, padahai pasaran 10. Tapi meunyoe itawar jih 10, tu item bloe lé gob beu 10, nyan hana kheun tipèe. Cuma mangat peulagu barang ngon sagai. Nah, sabab yum pasaran. Wa bai'ur rutabi wal inabi li asiril khamri, dan hareuem lom peubloe kurma dan peubloe anggor udeb bagi ureuëng peulahara. Nah, peubloe ié jok ureuëng peugöt tuak. Peubloe ié jok ureuëng peugöt tuak. Peubloe ié u ureuëng peugöt tuak, kan, saban. Wan nabid, dan meunan cit peubloe nabid, ai ma yu'awwiluhu ilaihima, arti jih, peue makna nabid, barang nyang beuaki ianya barang, yu'awwiluhu, barang nyang jipeupaleng akannya barang kepada keduanya arak dan nabid, nah. Kepada arak dan nabid. Ipeubloe kurma, ipeubloe inab untuk ureuëng prah arak ataupun ureuëng prah nabid. Meunyoe nabid dari rutab, ha? Meunyoe khamar dari inab. Nah, arti jih makna rutab dan inab inoe barang nyang jeuet tapeugöt nyan. Barang nyang jeuet peupaleng nyan seurang akannya barang kepada keduanya arak dan inab. Nah, jadi hana meucéh ié inab, peue-peue mantong sesuatu nyang jeuet tapeugöt keu ié memabukkan. Nyoe tapeubloe bagi ureuëng. Jadi surah jih tapeubloe sesuatu barang keu ureuëng nyang ipeugöt keu benda cair nyang memabukkan. Benda cair nyang memabukkan. Ma ié tapée, keu benda cair cit kan? Meunyoe ipeugöt keu ié tapée mabök kan, beutôi hareuem, tapi meunyoe ié tapée hana lé mabök kan, lé hareuem kan. Na ilewati masa mabök hana peue-peue. Sabab ié tapée breueh, ié teubiet keudroe. Nyang hanjeuet ié taboh bak tatiek-tatiek breueh. Meunyoe breueh teubiet ié hana peue. Toh nyoe ié jok. Tapasoe lam pacok, taplom untuk jeuet keu cuka, keu meulalui arak, tatiek teuk breueh dalam, nyan hanjeuet. Tapi meunyoe breueh aju ataupun boh bi aju, tapeugöt keu tapée meulalui jalur mabök jih dan na teubiet-teubiet ié dari jih, hana masalah. Sabab ié nyan lam maksudan, hana teubiet nan bak-bak nyan. Kan maksud. Jadi beda dengan tapeugöt arak dari ié jok. Peugöt arak dari ié jok, meunyoe tatiek benda laén, najih, hareuem. Beuthat ka jeuet keu cuka, pakon? Lantaran watée jih pungo, watée jih memabukkan, nyan benda laén ka mutanajis. Benda laén ka mutanajis. Watée keumbali jih keupada suci, singoh ka mubalek hal, ka inilah benda laén hana mubalek hal, mantong teutap mutanajis. Jadi, maka hanjeuet tiek benda laén pula. Kon lantaran peuubat. Ya, sabab nyan untuk takjil qabla awaneh kon, ada kon untuk takjil pun hanjeuet pakai. Hanjeuet boh benda laén meunyoe tapeugöt cuka. Makaca geupeumeu'ah. Hai kaca, kamoe kumat cit najih meunoe, kamoe tanajih cit kaca. Nyan lantaran hana meuhajat. Lantaran kaca meuhajat. Ya. Fa in tawahhama ittikhadzahu iyyahuma minal mabe' fal bai'u lahu makruhun. Maka jika jiwaham akan jipeugöt lé jih akan nya rutab ataupun inab bunoe akan keduanya khamar dan nabid, ha? Minal mabe' daripada barang tersebut, akan jipeugöt lé jih akan keduanya daripada mabe', maka jual beli bagi jih itu makruh. Meunyoe hana tahakok, tawaham mantong. Nyang makruh peubloe. Au tahaqqaqa ataupun ka tahakok, fa haramun, maka hareuem. Au makruhun ataupun makruh cit, itu wajhani, dua boh wajah. Jadi meunoe bah. Bloe nyan geularang, peue huköm hareuem, peue makruh. Nyan beda, peue kheun, bertafsil. Meunyoe tawaham mantong nyan takok meukruh. Hana tadan, hana brat dugaan geutanyoe untuk ipeugét keu benda mabök. Tawaham mantong ipeugét mabök. Nyan huköm jih meukruh, geularang makruhan. Kon haraman. Tapi meunyoe ka tadan, mana ka inoe, mana jih tadan, keu ipeugét nyang khilaf. Saboh peugah meukruh, saboh peugah hareuem. Geukheun lé lam kitab Raudhah, al-asahhu tahrimu. Nyang kuat meunyoe ka tadan ipeugét keu arak, hareuem. Wal muradu bit tahaqquqi dhannul qawi. Meureuet deungon takok inoe dan nyang kuat. Dan meureuet deungon tawahum, hasil waham lam zihin mantong. Itajo pikeran treuk nyoe, ipeugét keu arak treuk nyoe. Nyan ka meukruh buloe nyang keujih. Wa yasihul bai'u ala taqdiraini. Dan sah jual beli di ateueh takdir keduanya. Dan hurmatuhu au karahatuhu, bermula hareuemnya ataupun meukruhnya itu karena bahwa sungguhnya jeuet keu seubab bagi maksiat nyang takok ataupun nyang diwahamkan. Sang inoe teumasok peubloe manok keu Cina. Peubloe manok keu Cina watée peue nan nyan. Peue thon, thon Cina, peue thon na? Watée Imlek keu meuhai-meuhai that manok keu Cina. Ih, manok keu Cina takok hana isi ya. Hana isi ya. Itop bak takue. Kan ureuëng seumeusie manok geupeubloe keu Cina nyan hana masalah. Kali geusie ya. Hai, keumeulawok ngon sibui jih nyan dak kira. Nyoe manok tabloe keu Cina, bila tawaham hana isi, meukruh. Takok hana isi, hareuem sabab mandum maksiat si. Cina hareuem si pajoh manok nyan. Wajib berlaku di hukum syariat, ya. Inoe kadang na geupeugah, ha? Sebab maksiat. Tapeubloe seunjata keu katék talik nyoe keuh. Ha, apa geupeugah? Bai'u silahin linahwi qati'i tariqin. Tapeubloe seunjata keu peurampok. Wa dikin liman yuharis bihi. Tapeubloe manok bagi ureuëng nyang itop takue, ha. Ha. Ka peucen kiban? Nuta, nunateh peumana? Harasya, iwiet takue na. Ya? Bu. Manok, mana isi, mana isi, apa? Boh manok nyang na payah sie. Pajoh boh manok. Tapi kena makanan halal lah. Di kota-kota besar kena nyang halal je, kan. Ada bahasa Cina ituléh halal, halal bahasa Cina, na peue jih. Halal ituléh bahasa Cina, na peue jih pajoh. Tapi peugah Cina nanggroe Islam Cina. Sabab meunoe lôn deungoe keu ureuëng jak Cina, lôn hana lôn jak cit kan. Iba na padi-padi geuh lôn jak lôn, lôn jak ureuëng laén. Jadi, na iba lé Cina lé Popan. Padi geuh iba Cina, lôn jak ureuëng laén. Dudoe ka iba umrah teuma. Jadi peugah lé ureuëng jak nyan, halal Vegeta yue cok ipeugah. Ha, jadi bak lôn di awak nyan, bak ureuëng nyang lôn yue jak ilôn nyan peugah, yue cok halal Vegeta. Meunyoe halal Vegeta berarti halal dari tumbuh-tumbuhan. Sabab meunyoe halal kon Vegeta, kon dari tumbuh-tumbuhan, nyan nyang meusie nyan teutap meujampu sit peugah. Ha, adak sie leumo sapat sie, tapi sie tan. Pokok jih asai ka leumo ka banyak ka halal kan, sie pih. Jadi, nyang sayur mayur aja makan. Jadi, nyang nyan aja tapajoh. Apa Hana peuteli. Asai kata, asai hana taeu hana peue-peue. Ye, nyang sah-sah tapajoh. Sabab hana takalon di jampu. Ha. Man teudan-dan mantong. Dan mantong hana peue-peue. Nyan tagun sapat. Hana takok. Mah, hai tapajoh bak warong. Memang hana pajoh bak warong peue nyoe. Mantong lôn kalon taiwa memang hana pajoh bak warong. Ata inoe ba. Nyang keu boh manok, boh manok nyan ngon Indomie. Mah ié sagai nyang kana inan, ié peue? Ié lam aqua nyan, nah. Ié aqua nyan, hana cit masalah. Jepang nyan cit. Tapi meunyoe Jepang le eungkot pih, oh. Nyan keunan. Masalah meujampu, meujampu di likot hana peureulèe kan? Nah, geutanyoe mantong bèk tapeusiblah-peusiblah. Ipupok, ipeulot, ipeulot manok, ha, kan isi. Peubloe manok kureueng peulot manok, ha. Peubloe kibaih kureueng pupok kibaih. Baik. Hareuem cit na. Jadi, manok jago, ha? Manok siam, peubloe manok siam, mahai-mahai that ka kureueng peulot. Nyoe kureueng pajoh pane tiep bloe di nan. Ha? Kiban, bah? Kontes, kontes, eh? Kontes mana peulot na peue, eh? Meulagak-lagak su, eh? Lagak bulèe, lagak su. Ha, lagak-lagak nyan, nah. Asai bèk ata hareuem mantong. Sabab nyang bi hadiah nyan ureueng laén teuh kan? Oh, meunyoe ganja han sah. Sabab ganja ghairu mamluk, sabab hana barang hana manfaat, hana manfaat bak syarak. Man keucuali nyan, meunyoe keubeudôh sah, hana peue-peue. Cuman nyang keu istilah jih dan rangkai atu lé pemerintah tanyoe asai peubloe luwa kira kon keu medis. Peubloe keu medis harus melalui jalur droe. Hana ureueng peubloe keu medis nyoe keucuali peubloe untuk peue. Man ganja meunoe hana hareuem mutlak peubloe sabab jeuet keu peugöt keu bubông lipah nyan. Jeuet keu peugöt atau dari keu nasi nyan ganja kan dibalek ngon lipah. Oh lipah ka jeuet peugöt keu rumoh ka, keu bubông rumoh. Oh lipah mantong hana peue-peue. Nyoe bak ganja pih, bak ganja kana, meunyoe tapeugöt bak ganja meusti puréh keu puréh ka. Ha, tapeubloe bak ganja keu puréh nyan jeuet, jeuet tamiliki. Tapeubloe bak ganja keu icok meumai piep nyan ata meumai nyang geularang lé syarak. Maka keuh hana meumai nyang hareuem meusa peubloe. Dan hana sah peubloe ganja nyan kon lantaran hana manfaat lom, bahaya lom, tipu treuk lom. Mudirah. Dia hareuem, hareuem lantaran hana sah peubloe. Nyan meularat lom. Oleh nyan meurusak generasi lom, brat that. Brat that, brat that hareuem péng bak ganja. Daripada hareuem bui sang brat hareuem jih. Hareuem bui najih mantong. Hana rusak, rusak, rusak kafé. Hana rusak. Hai keunong cacing pita kafé. Wa yahrumut tafriqu bainal ummir raqiqah wal waladir raqiq as-saghir hatta yumayyizu li sab'in. Tapi utri dah kebiasaan, tapi utri siapa dah bih dia. Dan hareuemlah memisahkan antara ma nyang rakèk dan aneuk nyang rakèk nyang saghir, sehingga ka mumayyiz, karena ka yumayyizu, sehingga mumayyiz ia karena ka trôh umu 7 thôn. Jadi, oh, 7 thôn, bah. Ataupun 8 thôn leubèh kureueng. Jadi, barô jeuet tapeubloe ma hana aneuk, aneuk hana ma bak lamiet, apabila ka trôh 7 thôn. Ha, meunyoe gohlom trôh 7 thôn, han jeuet peubloe. Nyan nyang muktamad. Saboh peundapat teuh hatta yablughah. Qauluhu ummir raqiqah wa in radhi'at wa innama qayyada birriqqi fil um wal walad bi munasib kalam musannif wa illa fatafriq bainal bahimah Wa waladiha haramun illa in istaghna anha au bidzibhiha, bidzibhiha. Wala bibaihi lidzibhi wa kharaja birraqiq tafriq bainar raqiq wal hurri kama bayati. Saban berarti. Aneuk ka hana lé peureulée keu ma, aneuk ka hana lé peureulée keu ma, ya aneuk nok. Aneuk nok, aneuk nok, aneuk nok tapeucéh. Meumai tan ka. Aneuk nok meunyoe ka tapeudok, tapacoe lampu keu lam plôk nyan, lam plôk vakum nyan. Gai um lé jih daripada um lé ma. Um lé ma na si minat gaga um lé jih tapi ya. Aneuk nok jih bisa lah. Ka terkaya. Wa fi qaulin hatta yablugha, saboh peundapat treuk, balek, kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man farraqa baina walidah wa waladiha, farraqallahu bainahu wa baina ahibatihi yaumal qiyamah." Soe nyang peucre di antara ma dan aneuk nyang ma, niscaya geupeucre lé Allah di antara jih dan di antara ureuëng nyang cintai jih bak uroe kiamat. Sama deungon meurumpok siksa uroe kiamat, hana meurumpok ngon keucintaan jih. Hasanahu Tirmizi. Jadi lam arti masalah jih adalah nyoe ka geuwaid kheun, geujanji siksa bak uroe kiamat. Itu geupisah di antara jih dan ureuëng nyang cinta lé jih. Hadis nyoe geuanggap hasan lé Tirmizi dan geusahih lé Hakim. Lé Hakim hadis nyoe hadis sahih, meunyoe menurut Tirmizi rijal jih hasan. Hasan diyueb sahih bacut. Bahkan meunyoe Hakim sahih ala syarti Muslimin, di ateueh syarat Muslim, yaitu seubibi. Mana seubibi na meurumpok ngon rawa jih. Oh, seumasa. Seumasa. Muslim seumasa. Meunyoe Bukhari seubibi, jadi lheueh na seumasa, meurumpok lom. Wa sawaun tafriq bil bai' wal hibah wal qismah wa nahwiha. Bersamaanlah tafriq nyoe deungon tapeubloe atau tahibah atau tabagi masalah sidroe ureuëng tajok ma, sidroe tajok aneuk. Ha, dan seumpamanya. Wala yahrumu tafriqu bil itqi, hana hareuem tapisah bak meurdehka. Tapeumeurdehka aneuk hana peumeurdehka ma, tapeumeurdehka ma hana peumeurdehka aneuk. Nyoe hana hareuem lantaran nyang saboh treuk ka jibahu laju. Nyan tapeumeurdehka aneuk hana meurdehka ma, nyan jihôi jak ma geuba aneuk nyan hana peue-peue. Meunan cit tapeumeurdehka ma hana meurdehka aneuk, jigeuba aneuk ho nyang geujak, oh, geujak seutôt lé ma ho nyang po aneuk. Wala fil wasiati, hana hareuem tafriq watée tawasiet. Pakon hana hareuem? Karena mudah-mudahan maté, na ia maté watée deuh lalu zameun hareuem treuk. Hai maté ureuëng wasiet. Beurlaku jih ka watée lheueh maté ureuëng wasiet, meunyoe tawasiet. Man kadang-kadang maté treuk ka aneuk ka jeuet wéh tangan. Ka jeuet geupeugah, mudah-mudahan meuninggal, na ia meuninggal watée lheueh ka lheueh meusé. Sabab hana takok, hana takok pisah. Walau kanatil ummu raqiqatan wal waladu hurran au bil aksi fala mani'a min bai'i raqiqi minhuma. Meunyoe tapeureulée ma raqiqah, aneuk meurdehka, nyoe atau seubalek ma meurdehka aneuk raqiq, fala man'a min bai'i raqiq minhuma, nyan jeuet tapeubloe laju. Hana jeuet keuhalang daripada peubloe raqiq daripada keduanya. Tapeubloe laju lamiet, sabab ureuëng meurdehka jeuet seutôt lamiet treuk. Wa idza faraqa bi bai'in aw hibatin batala fil azhari, bila tafriq dengan jual ataupun hibah, nyan hukum jual hibah bateue meunurot peundapat Azhar lil ajzi anit taslim, karena hana mungken taseurah pada syarak dengan geumana daripada tafriq. Sabab kiban tapeubloe ma hana peubloe aneuk, kiban tajok ma mantong hana tajok aneuk. Han geubi lé syarak. Walaupun mungken, mungken bak adat, tapi bak syarak hana mungken. Wa tsani yaqulu, peundapat tsani geukheun. Peue kheun di peundapat tsani? Al-mana' minat tafriq lima fihi minal idrar la li khalalin fil bai'. Geutham tafriq karena mudarat, kon karena hana sah jual beuli. Ha, jadi han bateue meunurot peundapat tsani. Walau faraqa ba'dal bulugh bi bai'in aw hibatin sahha qat'an. Jikalau tafriq watée di bulugh dengan jual atau hibah, nyan hana khilaf sah. Tetapi meukruh tapisah ma ngon aneuk walau meunyoe ka lheueh balek. Hai, meukruh cit ho tapeubloe ma, keunan peubloe aneuk ju. Awak na gaséh sayang. Wa qauluhu wa fi qaulin muwafiq lima fi raudhah ka asliha wa fil muharrar fi ahadil wajhain. Nyan, peumula kheun nyang matan wa fi qaulin, kan? Wa fi qaulin hatta yablugha, kan? Ha, jadi khilaf nyan khilaf qaulain di antara hatta yablugha ngon hatta yumayyiza. Nyan khilaf qaulain. Nyan sesuai lagée lam kitab Raudhah ka asliha. Tapi meunyoe takalon lam Muharrar nyan wajhain. Khilaf nyan khilaf wajéb, khilaf ashabil wujuh, bukan khilaf Syafi'i. Wala yasihu bai'ul urbun, han sah tapeubloe urbun. Patah in, patah in arabun, ataupun sukon dhammah in, sukon ra urbun. Arabun atau urbun. Kiban peubloe urbun, bi an yasytariya wa yu'tihi darahima litakuna minas saman. Ibloe saboh barang ijok péng ju ilée. Nyan péng nyan keu yum, meunyoe jadeh bloe, in radiyal sil'ah. Meunyoe reda mata benda treuk ka keu péng nyan keu yum. Wa illa fahibatun. Nyan ka iplueng lom. Wa illa fahibatun. Wa illa fahibatan, dan jika tidak diredai akan sil'ah itu mata benda nyan, ka keu péng nyan keu hibah. Nyan meutalô-talô jih. Cok péng dan pasal itu. Nyoe na barang droe nyang cocok ilong, ka keu péng nyan keu yum barang nyan ju. Nyoe hana barang cocok, péng nyan cok keudroe ju keudeh. Ha, nyan han sah huköm jih. Nyan. Hana sah, nyan hana sah nyang keu lé ata likot, ma pakon geupeugah sinoe. Mungkin ketinggalan ataupun sesuai bacut ngon inoe, ha. Ha. Riwayat lé Abu Daud dan kanya Abu Daud daripada Amru bin Syu'aib, daripada bapak gobnyan, daripada nek gobnyan, bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam geutham daripada bai'ul urbun dengan dhammah in sukon ra. Logat nyang keu lhée bah, di that logat jih, nam boh logat. Dan beurmula hana sahnya urbun lisytimalihi ala syarti raddi wal hibah, bah. Karena mencakupi di ateueh syarat rad barang dan hibah péng. Meuhana reda, makna jih hana cocok barang nyoe, barang pulang, péng jok gobnyan. Nyan dua boh syarat. Syarat seudeukah pulang barang, seudeukah jok péng nyan, nyan syarat nyang membatalkan barang. Di ateueh syarat kembali dan hibah, makna in lam yarda sil'ata, jika hana reda akan mata benda nyan. Itu hana cocok, hana reda jih keu mata benda nyan, ka keu barang nyan pulang, péng cok kah keudeh. Nyan bèk meutarô peue kheun. Na lagèe bloe-bloe lam plôk kèh, ha? Ha. Teucok ju péng keu jih lé. Nyoe jeuet neutueng nyoe, han jeuet neutueng nyoe teutap. Nyoe peubloe, han jeuet neutueng nyoe, peubloe barang tu. Oh, iweng, keunan iweng, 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 puta bloe tu. Pluh teubiet meuh. Na keu barô bak nyan, bak judi jinoe. Nyang bak YouTube kan, iweng, iweng, ata na ureueng culok ideh saboh. Bunoe meuh, jaweueb ju péng meuh. Uman tanyoe treuk kapeue kheun, ka éh bobo teuneuk. Kacok péng-péng keu kah, kacok péng-péng. Nyan hareuem, eh. Nyan keuluwa meutarôh cit. Wa qad dzakarahu Rafi'u, jadi hana jeulaih mata benda. Meunyoe mata benda nyang lagèe iweng bunoe, ka tatueng di nan, hana keucok péng-péng keu jih. Mata benda pulang keu jih. Jadi, nyang keu jeuet keu hareuem sinan, bak watèe hana sesuai mata benda treuk, mata benda pulang, péng jeuet keu hibah. Geuseubut akan nyan lé Rafi'i dalam syarah di sinoe bab-bab nyoe memang. Dan geubri thèe di ateueh bahwa sungguh bab urbun nyoe adalah itamong dalam bahagian manahil awal, ata nyang geularang dan han sah dikoi deh. Manahil awal, bai' nyang geujual beuli nyang geularang beuseurta han sah. Wa qaddamahu fi raudhati ila mahallih. Meunyoe lam kitab Raudhah, bak teumpat droe geupeuduek keudeh lam kawan bai' awai. Fakana yanbaghi taqdimuhu huna aidan, maka seuharôh jih nyoe pih geupeuawai cit. Nyan, wa taqdimu masalati tafriq li butlani fiha, dan geupeudahulu masalah tafriq, karena bateue sit pada nyang tafriq, sabab bak tafriq di antara aneuk ngon ma hareuem bloe cit kan, maka geupeuawai cit. Jadi nyang peureulèe geupeugah, tafriq ngon nyoe ka geuba keunoe sinoe. Seuharôh jih geupeugot lam manhi awai, ya. Meunyoe takalon lam kitab-kitab awai, geupeugot lam manhi awai. Pakon? Sabab han sah. Ha, jadi nyang sinoe laén-laén mandum sah. Bloe sah, hareuem sagai. Peubloe kaméng keu ureueng peumeuliha, hareuem. Tapi peubloe sah. Nyoe masalah peubloe pisah ma ngon aneuk, cit han sah peubloe-peubloe ju. Óh lheueh nyan masalah urbun nyoe, cit han sah cit. Sabab hana bloe kadang. Cok péng mantong. Wallahu a'lam bishawab, ilaihi marji' wal ma'ab.